Cha tuingie Nyeri mjini. Nyeri. Eh, Nyeri mjini. Nyeri mjini. Mm. Bana omonkwana oyomo agancha omonkwana oyomo omosacha agancha omosubati gete ekero amwancha omosubati omanyete abasubati mbare okorora naturally eh, omanyete abasubati mbare bwate mbabwate wako na maumbo mbalimbali na wako na sura mbalimbali Yes. na kuna wengine wanajua kujiweka katika sura mbalimbali Kujiweka. kujiweka lakini kuna wengine pia wako naturally eh, bande abarabu eh, bono mosubati naro ogochi korigereria kwamoa bosa igo ng'aki oye ekelasi kiaye ninche nyare nonye maintenance yoka ya etuki eye egwete gocha amato ntaweza orocha roro ndoche orotambe rwoka inkamanyete ire enga rokoroserigwa gaki ase amasikani amanene eh, inche nyare. Omonkwana oyo akarora omoiseke oyo oyomo. akamwancha sana lakini omongwana otabwate besa bwana hakuwa na hela akamwogopa sana yule msichana lakini agetebi no nki bono nkwoboera bono atang'ita tiga motebie ekeene rituko erimo akamuapproach bwana akamotebia Akamwambia, "Hujambo- "Excuse me." eh, excuse me hujambo dada salama Omanyete inche naende bakorigereria bwango aragoonchokera akorigereria bwango naende bwoboe naende nabo oramotebie ng'a sorry akamorigereria akamotebia no inche I want to say, I, I want to tell you the truth nataka nikuambie ukweli mimi siku nyingi sana umenitesa na kupenda cha ukweli karatigeria abasacha bono ba eh, ile ta, tamaa na taasubu ya kiume mimi nakupenda ukweli unasemaje ndugu ngogotebi ng'a eh, nagwanchire sana Abere igo. eh, naende eki nekeene Bono ng'aki gwataka gaki nong'iraneria aye eh, nechi notwara chindebo chinyinge nindemereti ekiagera egento ngoteba nakio ekeene. Yeah. Inki gekworokia? Yaya inche bono enkoro yane nabo ere nabo ere igo notanya komboria ebinto ebinge. Eh, ni ukweli tu. Eh bwana, bakagenderera enchera enga buna eyio, finally akamoa enamba, ekero amoa enamba, Bakaba bagokwana, komoboria ng'a unafanya nini ndugu, unapatikana wapi? Akamotebia mimi ni mfanyibiashara eh, nauza magari bwana. Chigari ekoonia. Eh, chigari akoonia. Eh, mongwana oyo kumbe gagachire okomboa egari E V8 ekoyana ogenda orore omonyaroka oria batara batara alafu wanamaliza finally ikafikia bono nkomobeka are box kabisa eta imo- amoiki sobo unfortunately bwana omosani oyomo bwa omosacha oyo Agacha akarora mbagetwe chibicha akarora ebicha. Ekero arora ebicha bwana, agateba ng'a kai, monyaroka oyo namanyete egento kegendererete. Eka agacha akaumerana na omonyaroka oria, akamotebia dada acha nikusaidie. Yes. Eh, na unisaidie vipi? Ah, yule jamaa wako yule, ah, yule pretender yule. Eh, hana kitu yule jamaa. Pretender kabisa. Anakuhadaa yule. Anakuhadaa kabisa, anakudanganya. Eh. Nenda umfanyishe mtihani kabisa, mwambie akupeleke kwa mahali anakufanyia kazi na umfanyie utafiti. Bono omoiseke oyo agakora utafiti bwana akanyora nekeene mongwana oria tabwati kende ni ohehae alikuwa anakodisha magari anatembea nayo hata hizi hela zake zilikuwa zinaishia huko bwana akamotiga enchera gete mongwana obo akaba bono gakweyagia akweyagia ariete bwasongo ase bono agoteba ng'aki Ng'aki bono arakore omosani oyo oye, oyo nyagosaria esabari eye? Ekiagera nonya osareti nekeene natebete lakini ng'ai arwe ere osoe ime ase ebinto bitamorengete. Inki atagokireria omonwa oye? Inki atagokireria omonwa oye abwati enchera akore ebinto biaye ase agokora gochia. Aminto. Aye lakini tori komanya ng'a naki Nyasaye, eformula Nyasaye agotumeka gokurera omonto. Tokoemanya. Eye kere egekuro. Onto okureirwe. Ee, mosubati oyo gose ngocha gokura arenge. Baadaye. Ee. Agatoma omonto nkamokurere nye. Ere nachibwate. Gosarigu nkoyo kogocha gokurera gotari. Tare gocha bachirigie amo. Nki tagwancherana rende bo ng'a tachibwati. Tarochi oria ekerasi kiaye tagwancha bo. Aramoikime. No, by the way, let me tell you this, inche one thing I've come to discover, neba tochibwati aye teba ng'aki inche am so and so, tinchibwati igo nde iga na iga but this is my plan, am this, eh naende nere ndoto yane mbwate gochia bosio, mrobe mochoko one mbwate noyo ABCD. I think tokoba totegererwa. Eh, learn to say the truth Yeah, learn to say the truth. and uh, be you. Yeah. Let someone hate you for who you really are. That is it. That is it. Ribaga riokwebeka ase ng'a gweka obosi gosoa ase otai konyara. Kweli. Yeah.